Agent 5-0! Naimbag nga orasyo amin gagayem. Isagot mi ti umuna paset ti makalawas aserye tayo iti drama tayo anapolwan. Agent 5-0! Ngem sakbay na. Kayat miman nga ipakamo ano anyaman dagiti madakamat akanagnagan ti lugar. Tao ken pasamak iti daytoy nga istorya. Daytoy ket saan anay gagara. Nudi ket pinartuat lang ti panunot ti nagsurat. Boy no gagayem. Adtuyen ti umuna paset ti makalawas aserye tayo iti drama tayo na Paul 1. Agent 5-0! Sabang ti lalaki ti karutan. Sada taga dito'y day ta lalakay. Nalabit pinatay day ti sabali ang lugar. Kalpasan ng bulong da ti bangkay na dito. Wait, siguro. Ay, ang tada dito first. Ay, wayano na. Ay, wayan yung idagda di ada na dito. Excuse me, kakasat. Ay, aglisi kayo. Ha, Diyos ko. Nardo, tatuan ti bangkay. Kita ang dagiti takyag na. Unyarot. Kakabsat. Adda ka din nakakita kada kayo. Nanya tinapasama. Ay, Wadson. Sana taga dito day ta lalaki. Kasta ka di. Ay, sana bale. Sumarunon dagiti kakadwa tagasaw ko. Imbestigaran da nga muna ti bangkay. Sakbay ang ma-pull out ti cadaver. Nardo, ato di resulta ti autopsy may panggap iti naiwala nga bangkay. Agyaman na Roland. Nabasam ka din ti resulta? Saan pa eh? Inyag ko adagos ka, tandwa tamang basa. Okay. May basar dito eh. A summary execution tinapasamak. Dahil tamat ko na. Nakita pa iti tungod ti biktima ti ligature marks. Wan nga rod, na utan ti tungod ti biktima, babae ni Titali. Ay, Nardo. Di tayo payamo ti identity ti biktima. Awan tinaala nga identification ID na. Ay, barumanen akaso ti summary execution na ito eh. Bueno, salvage. Saan pa yan nakaro pasamak ti pamapatay dito Nardo? Bueno, isolated case dito eh. Hanggang, saan asinsinan dito akaso? Tinasayat, rumarta Roland. Sa dino ti papananta? Iti lugar ang nakapasamakan ti salvage. Kaya't ko lang kita ang taglawlaw. Okay. Barang anda maalata ka na yun ang ebidensya. Mapantan, kat tilugan ko teramaten tangag turong ijay. Ay, malikmutan taglawlaw. Nagdamag tamutin ka, dagiti tao na sa rota. Angan talaga asa na taga dito iti biktima. Agsublita nga rodin iti presinta. Ala? Roland, mapit lang. Apay na rita? Nagduduma a petals ti sabong. Ang nalaylaydan. Puro nagpaysa. Pidutan ta amin dagiti petals. Barang adda maitulong dagito iti investigasyon. Ana, sa dinutayan dagiti na yung pisatali. Talyak dagiti deliver ko asab sabong. Mabiit lang Mang Berto. Kartingam! Wan Mang Berto. At titinaingpis atali. Nagginag kalakit dinaya. Ala, asikaswam dagiti customer. Wan Mang Berto. Unay lakit din ni Mang Berto. Natangsit nga agsasao. Ano saklatan Tadi namat bit-bitinan ti sweldo. Susan, di ka kadipay mapan maturog. Rabiin Jack pa'y maalat iti turugak, nanang. Addaman gayam damagak kan ka. Anya dayta? Masansan ti irorwar mo.
Rabi imatan nagawit ka. Sa dinaw ti papapanam. Di nakpayon matulungan nga aglako iti sida iti tiyendaan. Pasensya kayo, nanang. Anya nga min atalaga ti araramidem iti ruwar. Mapanaglagpas pasyar. Pagpaspasyaram, Iti balay dagiti gagayem ko. manipod na tayo day digardo nga asawam. Kanayo nun ti irurwar mo. Nanang. Adda ka di sa bali nga araramidem iti ruwar. Anyat kayat yu asawan. Amangan no. Agpapaaram kamutan dita. Nanang. Saan man aday tati bagayo kanyak. Takabusor ko. Napatag kanyak day digardo nga asawak. Nagikaatak iti kinapulis ko gapukan ko na. Susan. Saan akayat day digardo ti trabaho kasmay sa apulis. Iso a pinag-resign na. Kat tinungpal ko mat ti pagayatan na. Gaputa ay ayatak. Iso adiyo ko maibaga kanyak nga agpapaarumak. Jak kayat adenggan nanang. Panggap ko ti gumatang iti CCTV camera, ana. Apay, Mang Berto? Da kayata na maulit pa, jay panagtakaw na pasamak dito yung pwesto. Ado tinapukaw kanyak. Inalada amin na naglakwan tayo iti sabsabong. Wan nga rod, Mang Berto. Kataging gaita, awan pa lang tinagbanagan ti investigasyon dagiti polis. May papan iti panagtakaw. Nasaysayat sang agpayso no adda CCTV camera dito siya. Iti kasta, no adda man agtakaw wan no ag-hold up, mailasin ti kinasya sino da. Dahita nga ron ti plan-plan wak nga ramitan. Nalatak namin to siya, Mang Berto. Ado dagiti suki tayon nga aggatang. Iso anas kan laang ti panaganad. Tapno maliklikan ti panagtakaw. Gusto ka, ana. At iti sweldo mi ti akin si tibulan. Nagsweldo mo tanda kiti kakadwam. Agyamanak, Mang Berto. Ading, gumatangak man iti sabsabong nyo. Uwan manang. Kas iti sigod. Daytay assorted flowers. Mabit lang, manang. Urayin nyo biitan, taipilian kayo. Nabayagan na suki tayo dahil diya, babae. Linawas agumatang iti sabsabong. Wan, Mang Berto. Amuyo? Adaman nadlaw ko sa balikan ko na. Ano dayta? Kasla ka na yun, analitay. Awan raragsakan, tirupa na. Ana, agtrabaho kakit din. Timanan sa balya tao, timadmadlaw mo. Ha? Ay, pasensya kan, Mang Berto. Awan gayam. Da kayong tulangan ti makamu nga gisera dito pwesto. Ada napatag nga ramidak no rabi. Wan, Mang Berto. Italak ko to'y tulbakan ka, ana. Sikan ti makamo. Wan, Mang Berto. Gardo. Adto'y dagiti sabong. Iparabaw ko iti pansyon mo. Diyak mauma asumar sa rungkarkan ka. Aginggat si bibiyagak. Sa rungkaran ka. Susan, mapanta. Nanang. Naidagas mo matan dagiti sabong. Isu ang mapantan. Kat kaduan na nga aglako iti sidsida iti tsindaan. Wen, nanang. Tunggal sumarungkar ka dito'y tanam day di kardo. Aglulua ka. Malagip ko lang amin tinapagdag na. Pinatay da, nga awan laban na. Sana bali nga inala ko madagiti hold upper ti kwarta na. Saan dala ko maapinatay? Susan. Kat aging kaita. Saan pailaan na tiliw dagiti ng konda? Kanang patay iti na iti asawa.
Orayan tayo laang ti resulta ti amin. Patsyak ama tilito matlaang dagiti managdakdakas. Itay pa'y labas-basam ti Daily Journal Apay, Nardo? Dagiti nadadagsan akaso tinailanad ditoy. Uray ti Community Police Assistance Center. Dua nadadagsan akaso tinakablatar. May sa ti highway robbery, ken brigancy. Wenno dagiti manglimlimong agtatakaw. Wen nga Rod, talaga subsubukan da tayo dagita law violators Naka-normal alert pala ang intelligence unit. May panggap kadagito akaso. Anya ngay, agpatrolya tayo ta? Wen, naskanti continuous monitoring iti vicinity. Wenno iti area tayo. Okay. Tilangin lugan ko tiramatan ta. Kat amo kung ti pagistambayan ta, Roland. Sa din Basta sumurot ka kanya. Sige. Mapanta nga Roden, Agent 540. Roland, asino di masidagkan ka anak isarita? Insider. Anyat imbaganakan ka? Makita nga iti talo lalaki ang nakatakder iti abay ti poste ti kuryente. Wen, apay? Sigun iti insider. Notorious dagita tao. Anya? Kasla estudyante ti lang ken madlaw maubing damay. Irupaak idaan ang bag. Iti na minsan na pa nagpatrolya amin dito Awan pa'y dagita tao. Dayo laki di dagita dito Deta mo ti ko na. Timana ba? Nagkukuyog damit latalo. Nupod no ti impormasyon ti insider. I-surveillance tayo dagiti a suspicious character. Panagkunak kat agsasaw iti po na. Amamok dayjay nga insider. Ala, agpagnapagnata dito'y sentro. Umaykan. Apay pinayaban nak. At nabukil ko nga anggulo. May panggap iti salvage. Anya day Nardo? Saan niya ta ababa iti suspect iti pamapatay? Ne. Apay na ibagam ti kasta. Gapo iti naalata a petals ti sabong. Iti nakapasamakan ti salvage. No babae man ti suspect. Kabaalan na nga tati mga ramid iti kasjay. Kaya't ko sawan. Mabagkat na nga tati biktima nga ibelang iti karuutan. Nalabit niya adda kadwa dito Sa bagay, initial investigation pa ilati amin. Awan nakakita iti napasamak. Ni, umawawag ti may sa kadwa tayo. Hello? Anya? Okay. Umay kami adagos dita. Bye. Apay Nardo. Kartingam. Adda ka no nasarakan da bangkay ti tindaan. Umay kan. May lasing ni tayo! May lasing ni tayo tao! Asino dito tao kakabsat? Mandip-dup tayo! Anya? Sigurado kayo? Wan! Kanayo na makita may nagdukot tayo! Lukaw! Lukaw tayo! Nalabit apin na tayo na ito itay parbangon. Ay, makita mi lang hindi tayo agsapat bangkay abaw! Nardo. Kita am taglawlaw ti bangkay. Anya tiket asawon da ito Anya tinakita da Nardo ken Roland. Gagayem di uliwan na denggen tituloy ti serye tayo ita alawas iti drama tayo o napaulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.